nqaij tshau yom. Me tub koj txhob chim chim mas. Kuv thaij mas lwm hnub kuv muab loo YouTube mas lwm hnub koj laug na. Koj lub lub koj tas hluas nraug koj rog rog hluas nkauj nyam nyam hluas nkauj khawm khawm koj lawm koj mam saib koj thaum koj yau yau saib koj zoo nraug dua thaum koj me me aiv lossis koj me aiv koj zoo nraug dua no tub. Tus no yog tus tub dab tsi ne? Tus tub Tsheej Koob na. Tsheej Koob Hmoob Lis na.